það eru þróttarar sem að fengu fyrsta sparkið í þessum leik, má segja, aukaspyrna, en skagamennir sýndu klærna fljótt og náðu undirtökunum. Hér er Sveinbjörn Hákonarsson dauðafrýr í vítateknum en skaut hátt yfir. Hátt yfir hjá Sveinbjörn og ekki beint ánægði með þetta að klúra þessu góða færi. Hér er það Valsmenn, hér er það fyrirgefið þróttarar sem að fá færi, Jóhann Hreiðarsson með gott skot en boltinn einnig yfir hjá honum. Kristján Jónsson, hinn harðskipti bakvörður þróttara. En Ákvæmisingarnir fengir Árni Sveinsson með góða sendinguna Sigþór Ómarsson og Sigþór kominn í gegn en grút náttlega skot eins og ótti sagt og Guðmundur Ellingsson markvörður þróttara átti ekki miklu vandræði með að bjarga þessu. Þarna var sannlega illa farið með gott færi hjá Sigþóri sem ekki vanur að láta svona færi sleppa frá sér. Og þróttarar reyna hefja svo Guðmundur markvörður. Skagamenn höfðu undirtökin í þessum leik nær allan tímann. Þróttur átti eina og eina góða skyndisók. Hér er Þorvaldur Þorvaldsson og Júlíus Júlíusson með skot úr góðu færi en framhjá. Staðan 0-0 í hálfleik. Hér erum við komin í seinni hálfleik. Sigurður Halldórsson með langa sendingu og Sigþór á fleygi ferðu kantinn og fyrir en Guðmundur snöggur niður og gómaði boltan. Ágætt sótt og vel varið hjá Guðmundi, hinum ungu og efnilega markverði þróttara. Aukaspyrna á skagamenn. Þróttarar eru ekki alveg ákveðnir í því hvað þeir eru að gera þetta. Það er Páll Ólafsson sem skýtur en boltinn rétt fram hjá marki skagamanna. Þróttarar í svo. Ásgeir Elíasson þjálfari en náttlaust hjá Arnari Sigurðssyni og boltinn aftur fyrir endamörk. Þróttur þurfti helst eins og Valur að ná sér í eitt eða helst tvö stig í þessum leik. Hér er það Árni Sveinsson kominn á fleiði ferð. Með góða sendingu inn á Hörð Jóhannesson og fyrir, það eru Júlíus Pétur Ingólfsson sem ég var komin inn á aðleit að markteig en boltinn yfir. Úrslitinn ráðinn, síðasta markstækifæri. 0-0 í leik Akranes og Þróttar. Og eftir leikinn var skagamönnum afhent sigurlaunin á Íslandsmótinu árið 1983 og það gerði Árni Þorgrímsson úr stjórn Knattspyrnusambands Íslands. Þetta er mér viðtökur
Thank you.